Buenos días, en este momento estamos haciendo el procedimiento para instalar en un patch panel un cable UTP categoría 5A bajo la norma CIA 568B. El operario, como se pueden dar cuenta, en este momento está colocando sobre una regleta de colores que aparecen en el patch panel. Ese fue el primer paso, colocar en cada uno de los racks, cada uno de los cables, y ahora procedemos a pocharlo con la herramienta. Ubicamos la cuchilla siempre hacia afuera y comenzamos a cortar. Hágale hacia adelante para que le corte una vez el pedazo. Listo, una vez ponchado retiramos el exceso de cable. Obviamente cuando la ponchadora tiene filo, pues el cable es retirado de inmediato cuando se poncha, pero pues acá tenemos que ayudarnos con un cortafrío para terminar de hacer el trabajo. Perfecto. Una vez realizado el ponchado, verificamos que ha quedado completamente adosado. Como se pueden dar cuenta, los cables están fijados ya de manera permanente en el patch panel.